Le bateau ivre. Comme je descendais les fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleues et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que vos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drame très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes, et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareil aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers, à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais, énormes nasses, où pourrit dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont hélé par instants. Parfois, martyr lassé d'épaules et des aunes, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme, à genoux, presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais
lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir. Ah, reculons. Or, moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des Hanses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rut des béhémoths et des maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues. Je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Charleville, avril 1872. À Verlaine. Le travail est plus loin de moi que mon ongle l'est de mon œil. Merde pour moi, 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 merde pour moi. Quand vous me verrez manger positivement de la merde, alors seulement vous ne trouverez plus que je coûte cher à nourrir. Rimbaud. Comédie de la soif. 1. Les parents. Nous sommes tes grands-parents, les grands, couverts des froides sueurs, de la lune et des verdures. Nos vins secs avaient du cœur. Au soleil sans imposture, que faut-il à l'homme? Boire. Moi, mourir au fleuve barbare. Nous sommes tes grands-parents des champs. L'eau est au fond des osiers. Vois le courant du fossé autour du château mouillé. Descendons en nos celliers après le cidre et le lait. Moi, allez où boivent les vaches. Nous sommes tes grands-parents. Tiens, prends les liqueurs dans nos armoires. Le thé, le café, si rares, frémissent dans les bouilloires. Vois les images, les fleurs, nous rentrons du cimetière. Moi, ah, tarir toutes les urnes. 2. L'esprit.
Éternelles ondines, divisez l'eau fine, Vénus, sœur de l'azur, émeut le flot pur. Juifs errants de Norvège, dites-moi la neige, anciens exilés chers, dites-moi la mer. Moi, non, plus ces boissons pures, ces fleurs d'eau pour verre, légende ni figure ne me désaltère. Chansonnier, ta filleule, c'est ma soif si folle, hydre intime, sans gueule qui mine et désole. 3. Les amis. Viens, les vins vont aux plages, et les flots par millions, vois le bitter sauvage rouler du haut des monts. Gagnons, pèlerins sages, l'absinthe au vert pilier. Moi, plus ces paysages, quelle ivresse, ami. J'aime autant, mieux même, pourrir dans les temps sous l'affreuse crème, près des bois flottants. 4. Le pauvre songe. Peut-être un soir m'attend où je boirai tranquille en quelque vieille ville et mourrai plus content puisque je suis passion. Si mon mal se résigne, si j'ai jamais quel corps, choisirai-je le nord ou le pays des vignes? Ah, songer est indigne, puisque c'est pure perte. Et si je redeviens le voyageur ancien, jamais l'auberge verte ne peut bien m'être ouverte. 5. Conclusion. Les pigeons qui tremblent dans la prairie, le gibier qui court et qui voit la nuit, les bêtes des eaux, la bête asservie, les derniers papillons ont soif aussi. Mais fondre où fond ce nuage sans guide, ô favorisé de ce qui est frais, expirer en ces violettes humides dont les aurores chargent ces forêts. Chanson de la plus haute tour. Oisive jeunesse a tout asservi, par délicatesse j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Je me suis dit laisse et qu'on ne te voie, et sans la promesse de plus haute joie. Que rien ne t'arrête, auguste retraite. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie crainte et souffrance aux cieux sont partis. Et la soif malsaine obscurcit mes veines. Ainsi la prairie, à l'oubli livrée, grandit et fleurit, dansant et livrée, au bourdon farouche de cent sales mouches. Ah, mille veuvages de la si pauvre âme qui n'a que l'image de la Notre-Dame. Est-ce que l'on prie la Vierge Marie? Oisive jeunesse a tout asservi. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. L'éternité. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité.
C'est la mer allée avec le soleil. Âmes sentinelles, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Des humains suffrages, des communs élans, là tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exhale sans qu'on dise enfin. Là, pas d'espérance, nulle oreilleture, science, avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Âge d'or. Quelqu'une des voix, toujours angéliques, il s'agit de moi, vertement s'explique. Ces 1000 questions qui se ramifient n'amènent au fond qu'ivresse et folie. Reconnais ce tour si gai, si facile, ce n'est qu'onde, flore, et c'est ta famille. Puis elle chante, oh, si gai, si facile, et visible à l'œil nu. Je chante avec elle. Reconnais ce tour si gai, si facile, ce n'est qu'onde, flore, et c'est ta famille, etc. Et puis une voix est-elle angélique? Il s'agit de moi, vertement s'explique. Et chante à l'instant en sœur des haleines d'un ton allemand, mais ardente et pleine. Le monde est vicieux si cela t'étonne. Vis et laisse au feu l'obscure infortune. Ô joli château, que ta vie est claire. De quel âge es-tu, nature princière, de notre grand frère, etc. Je chante aussi, moi, multiples sœurs, voix pas du tout publique, environnez-moi de gloire pudique, etc. Qu'est-ce pour nous, mon cœur, que les nappes de sang et de braise, et 1000 meurtres, et les longs cris de rage, sanglots de tout enfer renversant tout ordre, et l'aquilon encore sur les débris. Et toute vengeance? Rien. Mais si, tout encore. Nous la voulons. Industriel, prince, sénat, périssé. Puissance, justice, histoire, abat. Ça nous est dû. Le sang, la flamme d'or. Tout à la guerre, à la vengeance, à la terreur, mon esprit. Tournons dans la morsure. Ah, passez, république de ce monde, des empereurs, des régiments, des colons, des peuples, assez! Qui remuerait les tourbillons de feu furieux que nous et ceux que nous nous imaginons frères? À nous, romanesques amis, ça va nous plaire. Jamais nous ne travaillerons au flot de feu. Europe, Asie, Amérique, disparaissez. Notre marche vengeresse à tout occuper. Cités et campagnes, nous serons écrasés. Les volcans sauteront et l'océan frappé. Oh, mes amis, mon cœur, c'est sûr, ils sont des frères. Noirs inconnus, si nous allions. Allons, allons. Oh, malheur, je me sens frémir. La vieille terre sur moi de plus en plus à vous. La terre fond. Ce n'est rien. J'y suis toujours. Honte. Tant que la lame n'aura pas coupé cette cervelle, ce paquet blanc, vert et gras à vapeur jamais nouvelle, ah, lui devrait couper son nez, sa lèvre, ses oreilles, son ventre, et faire abandon de ses jambes, ô merveille! Mais non. Vrai. Je crois que tant que pour sa tête la lame, que les cailloux pour son flanc, que pour ses boyaux la flamme n'auront pas agi, l'enfant gêneur, la si sotte bête, ne doit cesser un instant de ruser et d'être traître, comme un chat des monts rocheux, d'empuantir toute sphère. Qu'à sa mort, pourtant, ô mon Dieu, s'élève quelque prière.
Mémoire. L'eau claire, comme le sel des larmes d'enfance, l'assaut au soleil des blancheurs des corps de femmes, la soie, en foule et de lys purs, des oriflammes sous les murs dont quelque pucelle eut la défense. Les bas des anges? Non. Le courant d'or en marche meut ses bras, noir et lourd, et frais surtout d'herbe. Elle, sombre, ayant le ciel bleu pour ciel de lit, appelle pour rideau l'ombre de la colline et de l'arche. Et l'humide carreau tend ses bouillons limpides, l'eau meuble d'or pâle et s'en fond les couches prêtes. Les robes vertes et déteintes des fillettes font les saules, d'où sautent les oiseaux sans bride. Plus pur qu'un louis, jaune et chaude paupière, le souci d'eau, ta foi conjugale, ô l'épouse, au midi prompt, de son terne miroir, jalouse, au ciel gris de chaleur la sphère rose et chère. Madame se tient trop debout dans la prairie prochaine, où neigent les fils du travail. L'ombrelle au doigt, foulant l'ombelle, trop fière pour elle. Des enfants, lisant dans la verdure fleurie leurs livres de maroquin rouge. Hélas, lui, comme mille anges blancs qui se séparent sur la route, s'éloigne par-delà la montagne. Elle, toute froide et noire, court après le départ de l'homme. Regret des bras épais et jeunes d'herbe pure, hors des lunes d'avril au cœur du saint lit. Joie des chantiers riverains à l'abandon, en proie au soir doux qui faisait germer ses pourritures. Qu'elle pleure à présent sous les remparts, la laine des peupliers d'en haut, et pour la seule brise. Puis c'est la nappe, sans reflet, sans source, grise. Un vieux, dragueur dans sa barque immobile, peine. Jouet de cet œil d'eau morne, je n'y puis prendre, ô canot immobile, ô bras trop courts, ni l'une, ni l'autre fleur, ni la jaune qui m'importune, là, ni la bleue, amie, à l'eau couleur de cendre. Ah, la poudre des saules qu'une aile secoue, les roses des roseaux dès longtemps dévorés. Mon canot toujours fixe, et sa chaîne tirée au fond de cet œil d'eau sans bord. À quel bout! Par merde, Ginve 72, à Ernest Delahey. Mon ami, oui, surprenante est l'existence dans le cosmorama arduent, la province où on se nourrit de farineux et de boue, où l'on boit du vin du cru et de la bière du pays, ce n'est pas ce que je regrette. Aussi tu as raison de la dénoncer sans cesse. Mais ce lieu-ci, distillation, composition, toute étroitesse, et l'été accablant, la chaleur n'est pas très constante, mais de voir que le beau temps est dans les intérêts de chacun, et que chacun est un porc. Je hais l'été qui me tue quand il se manifeste un peu. J'ai une soif à craindre la gangrène. Les rivières ardennaises et belges, les cavernes, voilà ce que je regrette. Il y a bien ici un lieu de boisson que je préfère. Vive l'Académie d'Absonf, malgré la mauvaise volonté des garçons. C'est le plus délicat et le plus tremblant des habits que l'ivresse par la vertu de cette sauge de glacier, l'Absonf. Mais pour après, se coucher dans la merde. Toujours même junte, quoi.
Les déserts de l'amour. Les déserts de l'amour, avertissement. Ces écritures-ci sont d'un jeune homme, tout jeune homme, dont la vie s'est développée n'importe où, sans mère, sans pays, insoucieux de tout ce qu'on connaît, fuyant toute force morale, comme furent déjà plusieurs pitoyables jeunes hommes. Mais lui, si ennuyé et si troublé, qu'il ne fit que s'amener à la mort comme à une pudeur terrible et fatale. N'ayant pas aimé de femme, quoique plein de sang, il eut son âme et son cœur, toute sa force, élevée en des erreurs étranges et tristes. Des rêves suivants, ses amours, qui lui vinrent dans ses lits ou dans les rues, et de leur suite et de leur fin, de douces considérations religieuses se dégagent. Peut-être se rappellera-t-on le sommeil continu des Mahométans légendaires, braves pourtant et circoncis. Mais cette bizarre souffrance, possédant une autorité inquiétante, il faut sincèrement désirer que cette âme, égarée parmi nous tous, et qui veut la mort, se semble, rencontre en cet instant-là des consolations sérieuses et soit digne. Les déserts de l'amour. C'est certes la même campagne, la même maison rustique de mes parents, la salle même où les dessus de porte sont des bergeries roussies, avec des armes et des lions. Au dîner, il y a un salon avec des bougies et des vins et des boiseries rustiques. La table à manger est très grande. Les servantes. Elles étaient plusieurs, autant que je m'en suis souvenu. Il y avait là un de mes jeunes amis anciens, prêtre et vêtu en prêtre. Maintenant, c'était pour être plus libre. Je me souviens de sa chambre de pourpre, à vitres de papier jaune, et ses livres cachés qui avaient trempé dans l'océan. Moi, j'étais abandonné dans cette maison de campagne sans fin, lisant dans la cuisine, séchant la boue de mes habits devant les hôtes, aux conversations du salon, ému jusqu'à la mort par le murmure du lait du matin et de la nuit du siècle dernier. J'étais dans une chambre très sombre. Que faisais-je? Une servante vint près de moi. Je puis dire que c'était un petit chien. Quoiqu'elle fût belle et d'une noblesse maternelle inexprimable pour moi, pure, connue, toute charmante, elle me pinça le bras. Je ne me rappelle même plus bien sa figure. Ce n'est pas pour me rappeler son bras, dont je roulais la peau dans mes deux doigts, ni sa bouche, que la mienne saisit comme une petite vague désespérée, minant sans fin quelque chose. Je la renversai dans une corbeille de coussins et de toiles de navire, en un coin noir. Je ne me rappelle plus que son pantalon à dentelle blanche. Puis, ô désespoir, la cloison devint vaguement l'ombre des arbres, et je me suis abîmé sous la tristesse amoureuse de la nuit. Les déserts de l'amour. Cette fois, c'est la femme que j'ai vue dans la ville, et à qui j'ai parlé et qui me parle. J'étais dans une chambre sans lumière. On vint me dire qu'elle était chez moi. Et je la vis dans mon lit, tout à moi, sans lumière. Je fus très ému, et beaucoup parce que c'était la maison de famille. Aussi une détresse me prit. J'étais en haillons, moi, et elle, mondaine, qui se donnait. Il lui fallait s'en aller. Une détresse sans nom. Je la pris et la laissai tomber hors du lit, presque nue. Et, dans ma faiblesse indicible, je tombais sur elle et me traînais avec elle parmi les tapis, sans lumière. La lampe de la famille rougissait l'une après l'autre les chambres voisines. Alors, la femme disparut. Je versais plus de larmes que Dieu n'en a pu jamais demander. Je sortis dans la ville sans fin, ô fatigue, noyé dans la nuit sourde et dans la fuite du bonheur. C'était comme une nuit d'hiver avec une neige pour étouffer le monde, décidément.
Les amis auxquels je criais « Où reste-t-elle » répondaient faussement. Je fus devant les vitrages de là où elle va tous les soirs. Je courais dans un jardin enseveli, on m'a repoussé. Je pleurais énormément à tout cela. Enfin, je suis descendu dans un lieu plein de poussière et assis sur des charpentes, j'ai laissé finir toutes les larmes de mon corps avec cette nuit. Et mon épuisement me revenait pourtant toujours. J'ai compris qu'elle était à sa vie de tous les jours, et que le tour de bonté serait plus long à se reproduire qu'une étoile. Elle n'est pas revenue, et ne reviendra jamais. L'adorable qui s'était rendue chez moi, ce que je n'aurais jamais présumé. Vrai, cette fois, j'ai pleuré plus que tous les enfants du monde. Laïtou, Roche, canton d'Attigny, mai 1873. À Ernest de La Haye. Cher ami, tu vois mon existence actuelle dans l'aquarelle ci-dessous. Ô nature, ô ma mère, quelle chérie, et quel monstre d'innocence, ces paysans. Il faut le soir faire 2 lieues et plus pour boire un peu. La mother m'a mis là dans un triste trou. Je ne sais comment en sortir. J'en sortirai pourtant. Je regrette cet atroce Charleston, l'univers, la bibliothèque, etc. Je travaille pourtant assez régulièrement, je fais de petites histoires en prose. Titre général, livre païen ou livre nègre. C'est bête et innocent. Ô innocence, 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 fléau. Enfance. Cette idole, yeux noirs et crins jaunes, sans parents ni cour, plus noble que la fable, mexicaine et flamande, son domaine, azur et verdure insolent, court sur des plages nommées, par des vagues sans vaisseau, de noms férocement grecs, slaves, celtiques. À la lisière de la forêt, les fleurs de rêve teintent, éclatent, éclairent, la fille à lèvres d'orange, les genoux croisés dans le clair déluge qui sourd des prés, nudité, combre, traverse et habille, les arcs-en-ciel, la flore, la mer. Dames qui tournoient sur les terrasses voisines de la mer, enfantes et géantes, superbes noires dans la mousse vert-de-gris, bijoux debout sur le sol gras des bosquets et des jardinets dégelés, jeunes mères et grandes sœurs, aux regards pleins de pèlerinage, sultanes, princesses de démarche et de costumes tyranniques, petites étrangères et personnes doucement malheureuses. Quel ennui, l'heure du cher corps et cher cœur. C'est elle, la petite morte, derrière les rosiers. La jeune maman trépassée descend le perron. La calèche du cousin crie sur le sable. Le petit frère, il est aux Indes, là, devant le couchant, sur le prédeuiller. Les vieux qu'on a enterrés tout droit dans le rempart aux giroflées. L'essaim des feuilles d'or entoure la maison du général. Ils sont dans le midi. On suit la route rouge pour arriver à l'auberge vide. Le château est à vendre, les persiennes sont détachées. Le curé aura emporté la clé de l'église. Autour du parc, les loges des gardes sont inhabitées. Les palissades sont si hautes qu'on ne voit que les cimes bruissantes. D'ailleurs, il n'y a rien à voir là-dedans. Les prés remontent au hameau sans coque, sans enclume. L'écluse est levée.
Oh, les calvaires et les moulins du désert, les îles et les meules. Des fleurs magiques bourdonnaient, les talus le berçaient. Des bêtes d'une élégance fabuleuse circulaient. Les nuées s'amassaient sur la haute mer, faites d'une éternité de chaudes larmes. Au bois, il y a un oiseau, son chant vous arrête et vous fait rougir. Il y a une horloge qui ne sonne pas. Il y a une fondrière avec un nid de bêtes blanches. Il y a une cathédrale qui descend et un lac qui monte. Il y a une petite voiture abandonnée dans le taillis ou qui descend le sentier en courant, enrubanné. Il y a une troupe de petits comédiens en costume aperçus sur la route à travers la lisière du bois. Il y a enfin, quand l'on a faim et soif, quelqu'un qui vous chasse. Je suis le saint, en prière sur la terrasse. Comme les bêtes pacifiques paissent jusqu'à la mer de Palestine. Je suis le savant au fauteuil sombre. Les branches et la pluie se jettent à la croisée de la bibliothèque. Je suis le piéton de la grande route par les bois nains. La rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolique lessive d'or du couchant. Je serais bien l'enfant abandonné sur la jetée, parti à la haute mer. Le petit valet suivant l'allée dont le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres. Les monticules se couvrent de genêts. L'air est immobile. Que les oiseaux et les sources sont loin. Ce ne peut être que la fin du monde en avançant. Quand me loue enfin ce tombeau, blanchi à la chaux, avec les lignes du ciment en relief, très loin sous terre. Je m'accoude à la table. La lampe éclaire très vivement ces journaux que je suis idiot de relire, ces livres sans intérêt. À une distance énorme au-dessus de mon salon souterrain, les maisons s'implantent, les brumes s'assemblent. La boue est rouge ou noire. Ville monstrueuse, nuit sans fin. Moins haut sont des égouts. Aux côtés, rien que l'épaisseur du globe. Peut-être les gouffres d'azur, des puits de feu. C'est peut-être sur ces plans que se rencontrent lunes et comètes, mers et fables. Aux heures d'amertume, je m'imagine des boules de saphir, de métal. Je suis maître du silence. Pourquoi une apparence de soupirail blêmirait-elle au coin de la voûte? Conte. Un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection des générosités vulgaires. Il prévoyait d'étonnantes révolutions de l'amour et soupçonnait ces femmes de pouvoir mieux que cette complaisance agrémentée de ciel et de luxe. Il voulait voir la vérité, l'heure du désir et de la satisfaction essentielle. Que ce fût ou non une aberration de piété, il voulut. Il possédait au moins un assez large pouvoir humain.
Toutes les femmes qui l'avaient connu furent assassinées. Quel saccage du jardin de la beauté! Sous le sabre, elles le bénirent. Il n'en commanda point de nouvelles. Les femmes réapparurent. Il tua tous ceux qui le suivaient, après la chasse ou les libations, tous le suivaient. Il s'amusa à égorger les bêtes de luxe. Il fit flamber les palais. Il se ruait sur les gens et les taillait en pièces. La foule, les toits d'or, les belles bêtes existaient encore. Peut-on s'extasier dans la destruction, se rajeunir par la cruauté? Le peuple ne murmura pas, personne n'offrit le concours de ses vues. Un soir, il galopait fièrement. Un génie apparut, d'une beauté ineffable, inavouable même. De sa physionomie et de son maintien ressortait la promesse d'un amour multiple et complexe, d'un bonheur indicible, insupportable même. Le prince et le génie s'anéantirent probablement dans la santé essentielle. Comment n'aurait-il pas pu en mourir? Ensemble donc ils moururent. Mais ce prince décéda dans son palais à un âge ordinaire. Le prince était le génie. Le génie était le prince. La musique savante manque à notre désir. Royauté. Un beau matin, chez un peuple fort doux, un homme et une femme superbes criaient sur la place publique. « Mes amis, je veux qu'elle soit reine. Je veux être reine. » Elle riait et tremblait. Il parlait aux amis de révélations, d'épreuves terminées. Ils se pâmaient l'un contre l'autre. En effet, ils furent rois toute une matinée où les tentures carminées se relevèrent sur la maison, et toute l'après-midi où ils s'avancèrent du côté des jardins de palmes. À une raison. Un coup de ton doigt sur le tambour décharge tous les sons et commence la nouvelle harmonie. Un pas de toi, c'est la levée des nouveaux hommes et leur en marche. Ta tête se détourne, le nouvel amour. Ta tête se retourne, le nouvel amour. Change nos lots, crible les fléaux, à commencer par le temps, te chantent ses enfants. Élève n'importe où la substance de nos fortunes et de nos vœux. On t'en prie. Arrivé de toujours, qui t'en ira partout. Matinée d'ivresse. Ô mon bien, ô mon beau, fanfare atroce où je ne trébuche point, chevalet féerique, hurrah pour l'œuvre inouïe et pour le corps merveilleux, pour la première fois. Cela commença sous les rires des enfants, cela finira par eux. Ce poison va rester dans toutes nos veines, même quand la fanfare tournant, nous serons rendus à l'ancienne inharmonie. Ô maintenant, nous si dignes de ces tortures, rassemblons fervemment cette promesse surhumaine faite à notre corps et à notre âme créée. Cette promesse, cette démence, l'élégance, la science, la violence. On nous a promis d'enterrer dans l'ombre l'arbre du bien et du mal, de déporter les honnêtetés tyranniques, afin que nous amenions notre très pur amour. Cela commença par quelque dégoût, et cela finit, ne pouvant nous saisir sur le champ de cette éternité, cela finit par une débandade de parfums. Rire des enfants, discrétion des esclaves, austérité des vierges, horreur des figures et des objets d'ici, sacrés soyez-vous par le souvenir de cette veille.
Cela commençait par toute la rustrerie. Voici que cela finit par des anges de flammes et de glace. Petite veille d'ivresse sainte, quand ce ne serait que pour le masque dont tu nous as gratifiés. Nous t'affirmons, méthode. Nous n'oublions pas que tu as glorifié hier chacun de nos âges. Nous avons foi au poison. Nous savons donner notre vie tout entière tous les jours. Voici le temps des assassins. Phrase. Une matinée couverte en juillet. Un goût de cendre vole dans l'air. Une odeur de bois suant dans l'âtre. Les fleurs rouillent. Le saccage des promenades. La bruine des canaux par les champs. Pourquoi pas déjà les joujoux et l'encens? J'ai tendu des cordes de clocher à clocher, des guirlandes de fenêtre à fenêtre, des chaînes d'or d'étoile à étoile, et je danse. Le haut étang fume continuellement. Quelle sorcière va se dresser sur le couchant blanc? Quelles violettes frondaisons vont descendre? Pendant que les fonds publics s'écoulent en fête de fraternité, il sonne une cloche de feu rose dans les nuages. Avivant un agréable goût d'encre de Chine, une poudre noire pleut doucement sur ma veillée. Je baisse les feux du lustre, je me jette sur le lit, et tourné du côté de l'ombre, je vous vois, mes filles, mes reines. Les ponts. Des ciels gris de cristal. Un bizarre dessin de pont, ceux-ci droits, ceux-là bombés, d'autres descendants ou obliquants en angle sur les premiers, et ces figures se renouvelant dans les autres circuits éclairés du canal, mais tous tellement longs et légers que les rives chargées de dômes s'abaissent et s'amoindrissent. Quelques-uns de ces ponts sont encore chargés de masures. D'autres soutiennent des mâts, des signaux, de frêles parapets. Des accords mineurs se croisent et filent, des cordes montent des berges. On distingue une veste rouge, peut-être d'autres costumes et des instruments de musique. Sont-ce des airs populaires, des bouts de concerts seigneuriaux, des restants d'hymnes publics? L'eau est grise et bleue, large comme un bras de mer. Un rayon blanc, tombant du haut du ciel, anéantit cette comédie. Londres, vendredi après-midi, 4 juillet 1873. À Verlaine. Reviens. Reviens, cher ami, seul ami. Reviens. Je te jure que je serai bon. Si j'étais maussade avec toi, c'est une plaisanterie où je me suis entêté. Je m'en repens plus qu'on ne peut dire. Reviens, ce sera bien oublié. Quel malheur que tu aies cru à cette plaisanterie. Voilà 2 jours que je ne cesse de pleurer. Reviens, sois courageux, cher ami, rien n'est perdu. Tu n'as qu'à refaire le voyage. Nous revivrons ici bien courageusement, patiemment. Ah, je t'en supplie, c'est ton bien d'ailleurs. Reviens, tu retrouveras toutes tes affaires. J'espère que tu sais bien à présent qu'il n'y avait rien de vrai dans notre discussion. L'affreux moment. Et toi, quand je te faisais signe de quitter le bateau, pourquoi ne venais-tu pas? Nous avons vécu 2 ans ensemble pour arriver à cette heure-là. Que vas-tu faire? Si tu ne veux pas revenir ici, veux-tu que j'aille te trouver où tu es? Oui, c'est moi qui ai eu tort. Oh, tu ne m'oublieras pas, dis.
Non, tu ne peux pas m'oublier. Moi, je t'ai toujours là. Dis, réponds à ton ami, est-ce que nous ne devons plus vivre ensemble? Sois courageux. Réponds-moi vite. Je ne puis rester ici plus longtemps. N'écoute que ton bon cœur. Vite, dis si je dois te rejoindre. À toi toute la vie, Rimbaud. Si je ne dois plus te revoir, je m'engagerai dans la marine ou l'armée. Oh, reviens, à toutes les heures je repleure. Dis-moi de te retrouver, j'irai, dis-le-moi, télégraphie-moi. Il faut que je parte lundi soir. Où vas-tu? Que veux-tu faire? Ville. Je suis un éphémère et point trop mécontent citoyen d'une métropole crue moderne, parce que tout goût connu a été éludé dans les ameublements et l'extérieur des maisons, aussi bien que dans le plan de la ville. Ici, vous ne signaleriez les traces d'aucun monument de superstition. La morale et la langue sont réduites à leur plus simple expression. Enfin, ces millions de gens qui n'ont pas besoin de se connaître amènent si pareillement l'éducation, le métier et la vieillesse que ce cours de vie doit être plusieurs fois moins long que ce qu'une statistique folle trouve pour les peuples du continent. Aussi, comme de ma fenêtre je vois des spectres nouveaux roulant à travers l'épaisse et éternelle fumée de charbon, notre ombre des bois, notre nuit d'été, des érignies nouvelles devant mon cottage qui est ma patrie et tout mon cœur, puisque tout ici ressemble à ceci. La mort sans pleurs, notre active fille et servante, un amour désespéré et un joli crime piaulant dans la boue de la rue. Vagabond. Pitoyable frère, que d'atroces veillées je lui dus. Je ne me saisissais pas fervemment de cette entreprise. Je m'étais joué de son infirmité. Par ma faute, nous retournerions en exil, en esclavage. Il me supposait un guignon et une innocence très bizarres, et il ajoutait des raisons inquiétantes. Je répondais en ricanant à ce satanique docteur et finissais par gagner la fenêtre. Je créais par-delà la campagne traversée par des bandes de musique rare les fantômes du futur luxe nocturne. Après cette distraction vaguement hygiénique, je m'étendais sur une paillasse. Et presque chaque nuit, aussitôt endormi, le pauvre frère se levait, la bouche pourrie, les yeux arrachés tels qu'il se rêvait, et me tirait dans la salle en hurlant son songe de chagrin idiot. J'avais en effet, en toute sincérité d'esprit, pris l'engagement de le rendre à son état primitif de fils du soleil. Et nous errions, nourris du vin des cavernes et du biscuit de la route. Moi, pressé de trouver le lieu et la formule. Ville. L'acropole officielle, outre les conceptions de la barbarie moderne les plus colossales, impossible d'exprimer le jour mat produit par ce ciel immuablement gris, l'éclat impérial des bâtisses et la neige éternelle du sol. On a reproduit dans un goût d'énormité singulier toutes les merveilles classiques de l'architecture. J'assiste à des expositions de peinture dans des locaux 20 fois plus vastes qu'Hampton Court. Quelle peinture! Un Nabuchodonosor norvégien a fait construire les escaliers des ministères. Les subalternes que j'ai pu voir sont déjà plus fiers que des Brahmas,
et j'ai tremblé à l'aspect des gardiens de colosses et officiers de construction. Par le groupement des bâtiments, en squares, cours et terrasses fermées, on a évincé les cochers. Les parcs représentent la nature primitive, travaillée par un art superbe. Le haut quartier a des parties inexplicables. Un bras de mer, sans bateau, roule sa nappe de grésil bleu entre des quais chargés de candélabres géants. Un pont court conduit à une poterne immédiatement sous le dôme de la Sainte-Chapelle. Ce dôme est une armature d'acier artistique de 15 000 pieds de diamètre environ. Sur quelques points, des passerelles de cuivre, des plateformes, des escaliers qui contournent les halles et les piliers. J'ai cru pouvoir juger la profondeur de la ville. C'est le prodige dont je n'ai pu me rendre compte. Quels sont les niveaux des autres quartiers, sur ou sous l'acropole? Pour l'étranger de notre temps, la reconnaissance est impossible. Le quartier commerçant est un circus d'un seul style, avec galeries à arcades. On ne voit pas de boutique, mais la neige de la chaussée est écrasée. Quelques nababs aussi rares que les promeneurs d'un matin de dimanche à Londres se dirigent vers une diligence de diamants. Quelques divans de velours rouge. On sert des boissons polaires dont le prix varie de 8 cents à 8 000 roupies. À l'idée de chercher des théâtres sur ce circus, je me réponds que les boutiques doivent contenir des drames assez sombres. Je pense qu'il y a une police, mais la loi doit être tellement étrange que je renonce à me faire une idée des aventuriers d'ici. Le faubourg, aussi élégant qu'une belle rue de Paris, est favorisé d'un air de lumière. L'élément démocratique compte quelques sans-âmes. Là encore, les maisons ne suivent pas. Le faubourg se perd bizarrement dans la campagne, le comté, qui remplit l'Occident éternel des forêts et des plantations prodigieuses où les gentilshommes sauvages chassent leurs chroniques sous la lumière qu'on a créée. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au fond des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier déjà empli de fraises et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai un à un les voiles. Dans l'allée, en agitant les bras. Par la plaine, où je les dénonçai au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassai. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassés, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Marine. Les chars d'argent et de cuivre, l'éperou d'acier et d'argent, battent l'écume, soulèvent les souches des ronces.
les courants de la lande et les ornières immenses du reflux filent circulairement vers l'est, vers les piliers de la forêt, vers les fûts de la jetée dont l'angle est heurté par des tourbillons de lumière. Solde. À vendre. Ce que les Juifs n'ont pas vendu, ce que noblesse ni crime n'ont goûté, ce qu'ignorent l'amour maudit et la probité infernale des masses, ce que le temps ni la science n'ont pas à reconnaître, les voix reconstituées, l'éveil fraternel de toutes les énergies chorales et orchestrales et leurs applications instantanées, l'occasion unique de dégager nos sens. À vendre les corps sans prix, hors de toute race, de tout monde, de tout sexe, de toute descendance. Les richesses jaillissant à chaque démarche, solde de diamants sans contrôle. À vendre l'anarchie pour les masses, la satisfaction irrépressible pour les amateurs supérieurs, la mort atroce pour les fidèles et les amants. À vendre les habitations et les migrations, sport, féerie et confort parfait, et le bruit, le mouvement et l'avenir qu'ils font. À vendre les applications de calcul et les sauts d'harmonie inouïs, les trouvailles et les termes non soupçonnés, possession immédiate, élan insensé et infini aux splendeurs invisibles, aux délices insensibles. Et ses secrets affolants pour chaque vice, et sa gaieté effrayante pour la foule. À vendre les corps, les voix, l'immense opulence inquestionnable, ce qu'on ne vendra jamais. Les vendeurs ne sont pas à bout de solde. Les voyageurs n'ont pas à rendre leur commission de sitôt. Promontoire. L'aube d'or et la soirée frissonnante trouvent notre brique au large. En face de cette villa et de ses dépendances, qui forment un promontoire aussi étendu que l'Épire et le Péloponnèse, ou que la grande île du Japon, ou que l'Arabie. Des fanums qu'éclaire la rentrée des théories, d'immenses vues de la défense des côtes modernes, des dunes illustrées de chaudes fleurs et de bacchanales, de grands canaux, de Carthage et des embankments d'une Venise louche, de molles éruptions d'Etna, et des crevasses de fleurs et d'eau, des glaciers, des lavoirs entourés de peupliers d'Allemagne, des talus de parcs singuliers, penchant des têtes d'arbres du Japon, et les façades circulaires des Royal ou des Grands, de Scarborough ou de Brooklyn, et leurs railways flanquent, creuse, surplombe les dispositions dans cet hôtel, choisi dans l'histoire des plus élégantes et des plus colossales constructions de l'Italie, de l'Amérique et de l'Asie, dont les fenêtres et les terrasses, à présent pleines d'éclairage, de boissons et de brises riches, sont ouvertes à l'esprit des voyageurs et des nobles, qui permettent aux heures du jour, à toutes les tarentelles des côtes, et même aux ritournelles des vallées illustres de l'art, de décorer merveilleusement les façades du palais promontoire. H. Toutes les monstruosités violent les gestes atroces d'Hortense. Sa solitude est la mécanique érotique. Sa lassitude, la dynamique amoureuse. Sous la surveillance d'une enfance, elle a été, à des époques nombreuses, l'ardente hygiène des races. Sa porte est ouverte à la misère. Là, la moralité des êtres actuels se décorpore en sa passion ou en son action. Ô terrible frisson des amours novices, sur le sol sanglant et par l'hydrogène clarteux, trouvez Hortense. Dévotion. À ma sœur Louise Van Haen de Voringhem, sa cornette bleue tournée à la mer du Nord, pour les naufragés. À ma sœur Léonie au bois d'Ashby, baou. L'herbe d'été bourdonnante et puante,
pour la fièvre des mères et des enfants, à Lulu, démon qui a conservé un goût pour les oratoires du temps des amis et de son éducation incomplète, pour les hommes, à madame, à l'adolescent que je fus, à ce saint vieillard, ermitage ou mission, à l'esprit des pauvres, et à un très haut clergé, aussi bien à tout culte, en telle place de culte mémorial et parmi tels événements qu'il faille se rendre, suivant les aspirations du moment, ou bien notre propre vice sérieux. Ce soir, à Circeto, des hautes glaces, grasses comme le poisson et enluminées comme les 10 mois de la nuit rouge, son cœur ambre et spunk, pour ma seule prière muette, comme ces régions de nuit et précédant des bravoures plus violentes que ce chaos polaire, à tout prix et avec tous les airs, même dans des voyages métaphysiques, mais plus alors.